Eh, iyo, iyo. Ari lah malam ah. Jawi lu nyo barumpuik lai. Beben manjanji mo. Apo dari mah? Nyabi ko. Ari lah nak tapanam tu ari ni alun tibo lai. Aduh, nanti. Hei, alah. Liek karajo. Ini dah duduak rumah eh. Nyabi ko tu. Panek dah. Kita ini ya udah cakep kok, Mul. Lantal bini. Malang adek malang ah, malang ai. Tabik alun jo tajen ni. Ha, taluk ni lo. Jo, jo. Jo, rumpik tadi. Tananglah. Aduh. A few moments later. Eh, lah malam ari ah. Pukul 8.30 ari si Beben lun tibo lai. Baca. Padang rumpuik ka bawah ni mah. Banyak rumpuik ni mah. Anu lah paja ko. Dak pembaduak tu ka sawah balakang tu nak. Cek patang iyo mah. Kak sanjo se lah, Nut. Sanjo se lah, suak. Bingung sampai deh. Ko den baju den ko ha, lah rancak ko baju den bawa ko, lah rancak ko mak. Iyolah sabana panek den ini. Jak tadi mambaduak, kini ko mambaduak yo lai. Juragan tah bapo-bapo ni suruah, mancari cacing suruah. Matilah. Mambaduak, mambaduak karajo. Matilah, dak ka mambaduak-baduak iko tu. Gaji nyo di siapo juragan tu. Sapanut lah, mangapo lah, santai se karajo awak lah, mambaduak-baduak, lah gigik-gigik dacek. Eh, sakik kapalo den baduak-baduak. Eh, cacang-cacang sikok. Iko ang karajonyo ang den gaji. Karajo ang duduak-duduak se yo. Tu makan gaji butuang ko. Caliak lah iko apo ang karajo ang mari. Iya, iya, iya. Cacing nak do dapek ang dah. Indak, ampun, juragan. Eh, iko ah. Nan iko den suruah iko ah. Koi, iko kimba ka siko ah. Tolong ah. Nan iko, lacak jalan Honda den. Oto den maha batang nan bali lo. Oto den siko lalu ko. Woi. Ah. Manga Beben tu ah. Ase tu. Nyo apo ni juragan? Dia manyuruak se lah siko lai. Manyuruak se lah siko. Aduh, ah, Beben. Pasang, Ben. Merangan. Ya, arang tadi juragan. Ni ndak batua doh, ang karajoan takuang dulu, den pai caliak sapanut dulu yo. Yo. Ndak tibo ang gaji 1.000 tadi, den potong jadi 500. Iyo, iyo. Awas. Juragan ko, iyo den lambuik di baduak. Tantang awak nak buai, awak se nyo patili doh nak dek juragan ko. Ye, ko dak sanak-sanak sangkuik jo bapak Pak Etek, den ado lambuik juragan. Agiah, atuah, mak, asai lang, Ben, asai lang. Apo juragan ni? Eh, galak-galak maniang siko, alun sudah. Ndeh, ndeh juragan mah. Nan kini, wang pai kateh ko den. Dek, bakumpang jo sapanut su. Pamaliang kaduo-duo. Jadi, jadi. Capek jalan ang, ambiak alat-alat ang, jalan ang. Tu kateh ko den lalu. Ka situ ah, akai, ang panjek tabiang. Situ den lu ya. Tingga-tingga tarompa den. Lecak ya juragan ngomong. Dek, alah, alah nah, Ben. Juragan tu lah ngamuk-ngamuk yang ah. Yo. Disuruh duduak sakulu je. Duduak sakulu. Duduak sakulu. Masa ikut den, Bang? Lancar, Bang. Apo lai, Bang? Ini, waang. Gaji ang tadi kan 1.000 kan, 1.000. Gulu, masa ikut den, Yang? Bawa, bawa, bawa ang juragan. Indak, Pak. Ampun juragan, ampun juragan. Basah iko. 500 rupiah ka kajang ni. Waang 500. Apa sih? Yo, waang dari. Eh, maaf juragan. Maaf juragan. Maaf juragan. Ko 500 yo juragan, ah? Kurang aja waang panut. Banyak 500. Ah. Ma tak salah kami, karajo becus ah. Caliak kaba den yo. Itu lah baranak ciek lai tu. Lu makan pagi tu. Nan waang duduak-duduak siko tadi ah. Duduak waang, duduak. Waang surang, mano urang suruah? Awak den juragan eh. Manga kawan ang iko yang gini kan. Juragan, masa juragan baduak-baduak ke iko ah. Be, be, be lah, Pak. Kamanyo? Ka aia. Iyo, karajo lagi. Mano makan banyak. Ah, banyak makan. Wih, tu nasi nan samejik ni. Nasi siso. Gini ndak betul doh. Pelang imbau kawan ang di, pelang nyabik gitu. Bawah tu banyak rumpik tu. Habis tu ya, ya. 5 minik ang lagi waktu buat kuah. Nyo agi nak kawak. Pelang leh. Ambiak alat ang, ambiak alat ang. Tu banyak deh mambawa. Iyo. Ah. Buat kuah. Karuang. Main lah juragan mambiak tu, woi. Masalah den. Apa lang lai kena lacik ang lai. Punyo anak buah co terapi jantuang dia. Kalau dak kuek jantuang kena stroke dia. Deh, ambiak yo. Ben. Ah, lah banjar ko. Ben. Ambiak leh. Cari, cari, cari. Weh, Ben, ambiak leh. Ben. Mangapo? Hah? Mangapo tu? Cirik. Yo, pek lah, kamari lah, leh. Apo kini lai? Manyabik deh, kabau tu, juragan lah ngamuk-ngamuk tadi. Lah, awak pai nyabik dah. Nyabik dah? Yo, lah. Nyabik. Bawah, bawah, bawah. Bawah doh. Oh, iyo, juragan cek ka bawah tadi tu, padi den lah samat ah. Lah, lah. Baa kok baduak ang, Bak? Yo, awak manyabik. Manyabik, ah? Yo, manyabik, kok. Dak maduak dah, dak? Salah sekolah, dak? Dak kilang, wah? Ambo karuang dah, Bak. Iyo, dak kilang, wah? Dak. Lah, beleh. Rugi-rugi lah juragan tu. Galak. Ayo, Ben. Atu, Ben. Yo, kok, kok. Ah, ayo. Sinyak ah, weh. Kok ah. Lungguan lah situ dulu. Deh, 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 deh. Ah. Ah, tu ah. Kek elok sabik, Ben. Itu dak, ah, itu samak sabiknyo, deh, lantang. A few moments later. Baa kok den atur-atur, cukuik se lo juragan, memek-memek ka den jan. Memek-memek den labiak sabik ko lai. Wai, yo ko, yo ko masuak ko. Yo masuak ko dalam karung deh. Jan atur-atur urang lai. Indak, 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 indak. Saba lang. Ko baju lah cabik yo, digulang anjiang dia. Ayo. Iyolah. Lah cukuik se lah juragan ni. Iri, iri. Ko juragan nan tampa juragan nan lai. Rak. Ben, nama pandung kalua karung ah. Ayo buka ruang ni, Ben. Awas ruang ni, Mama. Layuak se dah, sabik tajam dah. Tajam sabik ah. Ah, cuma lampir. Oi, alah, dang. Bara hari nyampir ang tu. 2 jam ni, ang. Eh. Tu samak nah, lek kana amuah kabau ka makan anu. Eh, lantak kawan tu. Bah, oke, oke. Panuah, Ben? Tu, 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 tu. Den karuang nan panuah, eh. Ado bak karuang ni doh. Timbang dah nyabik ang lah. Tagair. Eh, liek lah, Ben. Tu Tu beko aden nan kanai bangih juragan. Den sumpaik ang balabuak, mati lang, lah panek den manyapik, waang lo nan ka mambaok, mati lang tu. Mati lang. Ben, tolong den takapik den nah, bandai ang, Ben. Sakik pinggang den ang. Abih tu pamatangan ado maracin, eh. Tinggi. Gunung Kerinci. Gunung paling tinggi di Sumatera Barat. Ilok pananjak kan, bro. Eh, pakai kemah kan, nah. Oh, iyo, tajun ni, nah. Aia tajun tu. Oh, itu ah. Ilang si storek ah. Nah. Juragan Sulai. Dia, tangki, tangki ana, bi dak. Kok lah tanduk dia, nah. Apa? Tanduk ni tu, tak? Itu. Ah, rumpuik ah. Dah. Eh, dia. Eh, mari ni, bawah. Apa dia?